Das isch e super Verkleidikischte. Da inne find ich sicher, was ich bruch. Was hat's denn ach da drin? Oh, min Zauberermantel vo Halloween. Ah, e Schwimmflügeli. Und was isch? S Gspangscht. Ja! Was gibt's no? Ah, ich bin en Patient. Was chönnt ich denn no si? Ah, en Pandabär! So luschtig. Was hat's da no drin? Ah, ich bin e Pirat. Ha! Ach, was chönnt mr sich no verkleide? En Schneemann! Wuhu! Ach nei. Was gibt's dann da drin no? Ah, Reitsache! Ja, als das kann man sich auch verkleiden. Ach, jetzt hat's nüt mehr drin. Aber ich weiss net, als was dass ich mich verkleiden sollt. Das sind so viel verschiedene Sache. Es isch wirklich schwierig zum Entscheide. So, Lars, was hast du für das Kostüm gefunden? Ach, ich weiss es nöd. Es isch so schwierig zum Entscheide und es hat so viel verschiedene Sache. Ja, das stimmt. Ich tu meine Haare jetzt noch goldig färben mit so einem Spray und dann noch ich noch einen Zopf reinflechten. Ah ja, das isch sicher mega schön dann, d'Haar. Ja, mal luege. Also, ich geh das mal grad schnell im Badzimmer machen. Tada, Lars, schau mal meine Verkleidung an. Wow, die isch ja schön. Isch das en Römer? Ja, genau, richtig. Meine Arbeitskollegen und ich haben uns nämlich gesagt, dass wir uns alle als Römer verkleiden. Wow, so cool, so ganze Römertrupp. Genau, Lars. Und als was gehst du? Ich weiss nöd. So, ich bin fertig. Wow, schön, Mami. Ja, das ist wirklich mega gut. Super mit der Farbe. Ja, danke. Ha, das sieht wirklich schön aus. Ja, wirklich wunderschön. Super. Mami, wir sind auch fertig. Super, so schön. Cool. Ja, dann sind wir alle parat für die Fasnacht, ausser der Lars. Ja, ich muss noch eine Verkleidung suchen. Jetzt ist mir aber gerade eine gute Idee in den Sinn gekommen. Schaut mal, ich bin als alles verkleidet. Hoi Lars! Als was bist du eigentlich verkleidet? Gell, man weiss es gar nicht. Ja, ich weiss. Ich bin als alles verkleidet. Das ist ja lustig. Ja, ich habe mich eben nicht können entscheiden für ein Kostüm. Und dann habe ich alle Verkleidungssachen angelegt. Gute Idee! Ja, das ist lustig. Hoi Levin, bist du ready, um mit uns zu laufen, mit unserem Römertrupp? Ja, auf jeden Fall. Hallo Nicole, hallo Marco. Ihr seid das Jahr an der Fasnacht als Meerjungmenschen unterwegs. Ja, genau, das ist richtig. Wir haben uns als Meerjungmänner und Frauen verkleidet. Ja, und ich habe sogar einen Stachelfisch neben mir. Und ich bin ein Meerjungbaby. Jö, das ist ja herzig. Und ihr seid allein unterwegs, zu dritte? Ja, also der Lars ist mit seinen Kollegen und Kolleginnen unterwegs und der Levin ist mit seinem Römertrupp unterwegs, mit seinen Arbeitskollegen. Ah ja, mega schön, so lustig. Hallo Svenja, hallo Frederik. Hoi! Hoi! Aha, ihr seid also als königliche Familie unterwegs. Genau, ja. Und dort hinten ist der Liam noch. Ja, als Froschkönig. Jö, mega herzig. Viel Spass euch noch an der Fasnacht. Danke, gleichfalls. Ciao! Tschüss! Fasnacht ist so cool. Fasnacht. Ja, juhu! Ich liebe Fasnacht. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gebt uns gerne einen Daumen hoch und abonniert unseren Kanal. Schaut auch gerne noch in der Beschreibung vorbei. Dort unten sind noch Playlisten von uns verlinkt. Tschüss! Tschüss, viel Spaß an der Fasnacht.